Vamos a intentar inspirarnos con cosas que ya tenemos en nuestra casa versión Navidad. Te voy a empezar por algo que literalmente tengo en toda mi casa y lo tengo en todas las formas que te puedas imaginar. Lo tengo en libros, en papel, en ilustraciones. Es un pajarito que se le ha conocido como el mensajero de Europa. Uno de esos motivos es porque durante la época de la Inglaterra victoriana los mensajeros que iban a dejarte las cartas se vestían de blanco y de rojo. Entonces la gente con el tiempo los empezó a añadir a las postales navideñas como si fueran los pájaros los que te entregaban las cartas. Cosa que siempre me llamó muchísimo la atención también es que se les llaman petirrojos cuando literalmente son de color naranja, pero es que el color naranja no tenía ese nombre como tal, entonces se le tuvo que dar rojo porque era lo más parecido que había en nombres de colores. Hay muchas fotos de este pajarito siendo extremadamente gordito y esto es real porque lo que ellos hacen en invierno para no morir de frío es literalmente hinchar sus alitas. Entonces como que se ponen el outfit de invierno, o sea, se ponen la North Face naturalmente para ahorrar calorías. Es el pajarito del invierno por ese motivo y también porque es uno de los pocos pájaros que sigue cantando durante todo el invierno. Entonces es también como una señal de que las cosas van a estar bien, de que a pesar de que los días están muy grises y los días están muy fríos, este pequeño pajarito sigue cantando. Representa esperanza, renovación, buena suerte. Y no, estos no están en peligro de extinción de momento, pero más vale que las cosas sigan así. Se ha extendido muchísimo la creencia de que si ves un petirrojo y sobre todo después de que murió una persona querida, esta persona te está mandando un mensaje a través de ellos de que las cosas están bien. Así que sí, estos pajaritos no solo son bonitos, sino que fueron tanto mensajeros de amor como mensajeros de consuelo. Y si se te acerca muchísimo uno la próxima vez, piensa que quizás está viniendo a decirte algo.